Республикӑра этем иммунитетне хавшатнӑ вирус ҫаклатнисен шучӗ 2600 ҫын. Раҫҫейре вара 1 миллион ытла. Кашни регионшӑн ку ыйту ҫивӗч теҫҫӗ «Ҫӗнтермелли тест» проекта пуҫаракансем. Атӑлҫири кашни тӑрӑха мобильлӗ комплекспа ҫитме тӗллев лартнӑ вӗсем. Ҫак кунсенче Шупашкарти тӗп пасарта ҫыннӑн ВИЧ-инфекци пуррипе ҫуккине тӗрӗслерӗҫ. «Ҫӗнтермелли тест» проекта 20 ҫул каялла Тутарстанри «Ҫӗнӗ ӗмӗр» ырӑ кӑмӑллӑх пӗрлешӗвӗн хастарӗсем пуҫарнӑ. Унӑн тӗллевӗ – васкавлӑ тестпа ҫынсен иммунитета хавшатакан инфекци пуррипе ҫуккине тӗрӗслесси, вӗсене ҫак чир хӑрушлӑхӗ, сипленмелли майсем пирки каласа пӗлтересси. Ку социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проект Президент грантне тивӗҫнӗ. Ӑна пурнӑҫлакансем Атӑлҫири пысӑк хуласене пурне те ҫитес тӗллевлӗ. Ӗпхӳре, Самарта тата ытти ҫӗрте пулнӑ вӗсем. Шупашкарти тӗп пасарта вырнаҫнӑ мобильлӗ комплексра ҫынсем черет тӑрсах тӗрӗсленчӗҫ. Тухтӑрсем 32 ҫынна йышӑнчӗҫ. Волонтерсем ВИЧ-инфекци тата унпа кӗрешмелли майсем ҫинчен хыпарлакан хутсем валеҫрӗҫ. Пациентсен ятне-шывне кӑтартмасса та пултараҫҫӗ. Ку тӗрӗслев тӳлевсӗр. Ятарлӑ анкета ыйтӑвӗсене хуравласан пӳрнерен юн илеҫҫӗ. Унтан 15 минутран тест кӑтартӑвӗ те хатӗр. Кӗтсе тӑраканшӑн ку чи хумхануллӑ вӑхӑт. Молодой человек, подойдите, пожалуйста. У вас тоже отрицательный тест. Вам брошюрка, подарок. Спасибо. Отрицательный? Да, отрицательный, конечно. 19-й. 19-й. У вас тоже отрицательный. «Ҫӗнтермелли тест» проектпа килӗшӳллӗн кӑҫал 6000 ҫынна хӑвӑрт пулакан мелпе тӗрӗсленӗ те ӗнтӗ. Эпӗ паян тест пӗр хӑрамасӑрах турӑм. Ку ҫамрӑксем валли питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Иммунитета хавшатнӑ вирус ертесрен чылайӑшӗ хӑрать. Ҫавӑнпа та ку чирпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ усал хыпар ҫӳрет. Ку ҫынсем ВИЧ ҫинчен сахал пӗлнипе ҫыхӑннӑ. Хаяр амака малтанхи тапхӑрта тупса палӑртсан, эмелсем вӑхӑтра ӗҫсен тулли пурнӑҫпах пурӑнма пулать теҫҫӗ тухтӑрсем ҫирӗплетсех. Чир анлӑ сарӑлнӑ сӑлтавсем ВИЧпа чирлекенпе ар ҫыхӑнӑвне кӗни, чирлӗ ҫын хыҫҫӑнхи шприц, катетер тата ытти хатӗрсемпе усӑ курни. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Георгий Кривошеин.